Kalau ado kapalo jo julo, jan itu jo karajo lai. Iya kan? Jan itu jo karajo lai. Simpan sapitih saketek-saketek di rumah awak. Dapek mambali ameh samiang, urang dulu kan samiang namonyo. Ah, tabuang se taruih ameh tu. Daripado bajujulo. Awak lah manarimo, awak mati, urang ndak amuah marelahan, anak-anak ndak amuah mambayia. Taniayo awak dalam kubua. Lai tadanga dek Ibuk tu? Ah, labiah-labiah nan kapalo jujulo, baranti lah karajo itu lai. Kapalo wirid Yasin sajolah. Kapalo wirid BKMT, ibu-ibu Aisyiyah sajolah. Jan jadi ibu-ibu kapalo jujulo jo. Ah, ciri-cirinyo, Ustaz, ibu-ibu kapalo jujulo ndak ado baju seragam tu. Acoknyo basarawa lepis tu, tu bacabiak di lutuik. Iya kan? Ah, tu bajunyo baju kaus sampik. Dado gadang. Atau salendang baliliang kalihia, abuak bagerakan, mambao pena ciek, buku ciek, turun naiak rumah urang se manjapuik pitih. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak lataknyo nagari Piladang, masuak Kacamatan Naka Biluhu. Mangko talambek kami datang, jalan balubang bakeh lalu. Itulah batahun-tahun sajak gubernur Pak Irwan dulu lai. Sampai kini balubangnyo. Mudah-mudahan terpilih pemimpin yang baru, anggota DPRD yang baru, yang akan membawa dana ke negeri kita ini, maka jalan kita akan mulus. Nan kito hormati Ketua MUI Nagari Sagualaban, nan kito hormati Bapak KUA kalau datang, nan kito hormati Bapak yang mewakili wali nagari. Ha. Jan lai wali kota nan ka datang, wali nagari se nan datang. Tu Bapak. Karano ado, kalau ado alangan tu, Pak. Iya kan? Ha, ini jadi alangan urang ko ndak datang bermacam-macam, ndak buliah awak baburuak sangko. Ado urang duduak se sabanta mandanga wirid ko, nyo lah pai lah. Kironyo baru nikah, bininyo manelepon. Ini bapak-bapak, nyo pai, ya kan? Jadi, ndak tantu dah problem urang surang-surang. Yang sekarang yang datang ini ndak ada problemnya. Dia datang menuju Masjid Nurul Yakin Muhammadiyah ini dalam rangka menghubungkan silaturahim, membina ukhuwah Islamiyah, dan saling mengunjungi antara jamaah masjid yang satu dengan masjid yang lain. Bersilaturahmi orang BKMT, orang BMT, orang wirid Yasin, ibu-ibu Aisyiyah Muhammadiyah, kapalo julo-julo, sadonyo bakumpua kini siko. Nan ma nan kapalo julo-julo, cubo nunjuak. Ah, semuanya dinominasi oleh ibu. Ah, kini ambo batanyo ka ibu-ibu. Ya kan? Kan banyak jamaah ibu-ibu dari apak-apak ko. Alai tahu ibu sababnyo? Bukan ibu lebih saleh dari kami. Karena perempuan ini sekarang dengan laki-laki sudah 1 banding 8. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai. Nah, tu konyo mintak-mintak carai jo ka suami, makonyo Ketua MUI mambuek judul kaji awak kini, ya kan, Membina Rumah Tangga Bahagia. Karena di sanalah berawal bagaimana Indonesia ini ke depan ditentukan oleh akhlak orang semenjak dari berumah tangga. Kalau sudah banyak, namanya masyarakat. Kalau sudah terkumpul ada presiden, namanya negara. Itu berjuta-juta penduduknya. Kalau baduo se awak di rumah tanggo catuak aluak, ah, jan sato lo jadi pemimpin. Suami istri se ndak bisa rukun, jangan diharap kita memimpin yang lebih besar dari itu. Ya, nan kita hormati Bapak anggota DPRD yang hadir pada siang ini, pada sore ini, dari partai apapun yang datang, kita hormati semuanya karena beliaulah wakil-wakil kita untuk memperjuangkan bagaimana kesejahteraan negeri kita ini. Mudah-mudahan Bapak anggota DPRD sehat-sehat sajo kasadonyo. Kemudian nan kita hormati beliau, Datuak Pangeran Nan Putiah. Kalau iko nan babicaro ko ayahnyo Datuak Marajo Batungkek Ameh. Tadi nyo patamukan dek Allah jo Datuak Marajo nan Basisunguik Ameh. Ah, itu di Bukik Gombak, Tuak. Ambo caliak sisunguiknyo tu lah putiah sadonyo, ya kan? Ha. Ya kan? Ambo lah bara disabuik urang, ditulihan urang, di ma sajo, Datuak Marajo Batungkek Ameh. Ndak pernah urang maliek tungkek ambo tu. Karanyo itu sekadar, kalau batungkek ameh tu ambo pai wirid, banyak nan ilang dari nan dapek jadinyo. Nyo agiah honor 1.500.000 dek urang. Ah, tungkek ko ilang aragonyo baratuih juta. Kalau tungkek tu sapanjang ko, ah. Itu ado gak sakilo labiah amehnyo, gak 3 kilo lah. Hanyo rampok dek urang. Tu ko ndak pernah ambo bao. Nan kaduonyo ndak ado doh. Ini bapak. Hanyo sakadar gala. Ado gala urang Datuak Rajo Intan, karajo maojek. Tu manarimo upah maambiak sawit di Riau tu. Ah, gala Datuak Rajo Intan. Ado gala urang Datuak Rajo di Langik, naiak pesawat se takuik. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Apa ka bagala Datuak Rajo? Ha, di Langik. Mungkin sajo salah satu kaum muslimin disabuik ameh tu di balakangnyo. Ameh ko kan suko urang. Itulah logam nan paliang, banyak logam ko, ado tembago, ado kuniangan, ado basi, ado stainless steel, nan paliang maha tu ameh, namonyo logam mulia. Ha, itu bapak-bapak. Jadi gala ambo ko Datuak Marajo Golden Stick. Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Kalau namo ketek ustaz sia? Buyuang Sabalah. Karano talingo ketek sabalah. Apakah lo nan kida ko? Mujua sajo ambo kutiko nikah dulu, abuak ambo panjang, ndak nampak dek ibu dah. Ah, kutiko abuak ko lah dipendekan, inyo lah baranak limo, baru nampak dinyo. Iya kan, kok tahu den uda ketek talingo ko dulu sabalah, ndak amuah den, kato. Tu bak hal lah talonsong anak lah limo. Kan? Ditarimo se nan ketek talingo ko lai. Akhironyo dahulu lo liau maningga. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Lah badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo bitu? Ha, cubo ulang baliak. Ulanglah baliak nan den sabuik tu. Ibu-ibu maulang. Sajaleh tu den sampai maulang, sajo ndak bisa. Oh, panjang bana. Ah, danga sajolah, di. Jan lalok ndak? Dari Padang, Ustaz, awak lalok tu ndak bataratik awak tu. Lah gaek lo nyo tu, jalan buruak lo kamari. Iya kan? Ha. Jan lalok ndak? Ba mangko kalam salampu ka lakang ko, sangajo bapadaman. Oh, kalau indak, indak apo. Jatuah no. Ayo, bialah. Tapi ibu-ibu ko deknyo urang taat, walaupun dakek nan kalamnyo rancak yo. Ya Allah, ya Tuhan. Masuaklah ibu-ibu nan datang ko ka dalam sarugo, ya Allah. Tarimolah amalnyo, ya Allah. Nan marando dapek laki, ya Allah. Dan jadikanlah dia orang-orang salehah, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Jadi, karano judulnyo tadi lah ditantukan, ya kan? Karena kita bertahap. Apa tahapnya? Samo jo naiak janjang. Kalau kito pijakan kaki awak di anak janjang nan partamo, lansuang se kaki nan ciek lai malompek ka anak janjang nan kaampek. Resikonyo bisa karampang sarawa cabiak. Ah, begitulah dalam hidup ini. Ya kan? Dari bawah kito mandaki, dari bukik kito manurun. Dimulai ada orang yang mengatakan, ha, malah a kecek urang ka nikah, Diak. Ya kan? Bisa ndak ambo mancari calon nan basadio inyo mulai iduik dari nol? A kecek nan gadih ko ado. Caliak urang padusi nan karajo di Pertamina, di pompa bensin tu aja. Tu dari nol nyo mulai tu. Jadi, kalau ka mancari bini nan basadio iduik dari nol, cari anak nan karajo di SPBU. Lai tadanga di kalian nan bujang tu? Tu dari nol nyo mulai tu. Malah nyo agiah tahu, Pak. Kua dari nol, Pak. Banyak cewek karajo sinan. Iya kan? Tu basadio mulai iduik dari nol. Di dalam Al-Quran, suami istri ini dimasukkan oleh Allah sesuatu yang hidup berpasangan. Bacalah surat Yasin di rumah nanti. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ibu-ibu wirid Yasin yang banyak apal surat Yasin, itu ayat yang keberapa? Tadi disabuikan dek Ketua Muna wirid Yasin. Ayat nan ambo baco tu ambo tanyoan ayat nan kabara. Eh, ko penipuan wirid Yasin. Ayat yang ke-36, apal ayatnya itu. Tiru anak ibu, sia? Ustaz Hadi Hidayat. Tu di ma lataknyo ayat bara, di barih nan kabara, pabilo turunnyo, di ma turunnyo, ya kan? Itu kaum muslimin dia hafal semua. Ado awak surek Yasin tu sajo tandoi, ya kan? Ha. Kemudian ada dalam surat Yasin itu lagi, "Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ayat bara tu? Di surah Al-Baqarah ado lo tu. Surah Yasin ado lo. Ayat bara? Ah, iyolah, percuma se wirid Yasin. Jadi nan tadi ayat 36. Apa artinya? Setiap sesuatu yang akibatnya sangat besar di dalam hidup, ya kan? Dan akan mendatangi keberkahan, dan itu luar biasa, maka Allah mendahului dengan memuji dirinya. Ketika Allah melaksanakan peristiwa Isra dan Mi'raj untuk Rasulullah, dimulai dengan memuji namanya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram." Sebab peristiwa tu luar biasa. Sebab dengan logika ndak tarimo jo logika. 5 jam sampai bajalan ka langik nan katujuah, sabalun ari siang, tibo lo manjalang subuah baliak. Bara jam tu nyo? Antaro 6 jo 7 jam. Ambo sano wirid diundang urang ka Peranap Indragiri Ulu, tu 9 jam, Bu. Iko dari Masjidil Aqsa sampai ka langik nan katujuah. Babaliak lo baliak, tibo jam ari ka subuah. Barapa itu? Ah, tu makonyo mulai dek Allah dengan subhanalladzi. Karena Nabi itu ndak berjalan sendiri, diperjalankan oleh Ha. Kita ini bersuami istri, berpasangan, dimulai pula oleh Allah dengan subhanallazi. Maha suci Allah yang telah menciptakan segala sesuatunya di muka bumi ini berpasangan. Termasuk kita manusia, pasangan kita siapa? Ibu-ibu siapa pasangannya? Ya, laki-laki. Tapi memasangnya bagaimana? Harus nikah. Ya kan? Jadi, kalau orang cinta sejenis, itu menyalahi aturan Allah yang paling maha suci tadi. Maka yang perempuan mencintai perempuan disebut lesbian. Laki-laki mencintai laki-laki namanya homoseks. Secara keseluruhan disebut gay. Ya kan? Nah, LGBT. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Ah, ini dia menyalahi surat Yasin ayat 36 tadi. Cobalah dengan logika, kalau padusi nikah jo padusi, pabilo ka dapek anak? Lai tadanga dek ibu tu? Cari laki nan laki lah, jan nan padusi. Dosonyo sangaik gadang, pado bazina gadang LGBT tu. Tapi kalau LGBT ndak ado. Lai tahu apo arti LGBT? Laki gapuak, bini tinggi. Itu LGBT. Tapi kalau LGBT jangan. Jadi sunnatullahnyo laki-laki itu pasangannya perempuan. Karena begitu, orang yang menikah laki-laki dan perempuan dengan izin Allah, ya kan, itu akan melahirkan anak. Tapi ado jo ciek-ciek nyo uji dek Allah, ndak dapek anak. Ado lo nan ganjia. Kemudian nyo damai, lah 15 tahun nikah, indak baranak. Damai nyo, nyo karyawan kami, Pak. Iya kan? Badamainyo, nyo carai se elok-elok. Kemudian, nan laki, nan padusi indak manuntuik gaji suaminyo. Jadi, gaji tu diambiak se dek suaminyo, walaupun carai. Tapi, oto, rumah untuak istri. Ah, suaminyo ko babini dulu. Sudah tu, sudah carai tu, dapek dinyo gadis yang telah berumur ketika itu lebih dari 40 tahun. Tapi takdir Allah, baranak jo gadis tu. Ndak tangguang bangganyo apak tu doh, Buya. Indak ambo nan dek unah doh, Buya. Ndak ambo nan mandua doh, Buya. Istri ambo nan lamo nampaknyo. Ambo lah dapek, jadi bangga nanyo, dek lah dapek anak. Ah, tantu nan salah istrinyo nan lamo tu, katonyo. Ado lo urang kamatian bini, nyo nikahi jando apak ko, dapek anak. Jadi gennya yang tidak bertemu. Jadi kalau kito ado nan tak malaian tu bini lah, jan saling menyalahan. Uda nan diunah, kau nan mandua, jan, tuka se pasangan, damai se. Uji jo itu. Iya kan? Pado awak batangka, uda nan tak bisa baranak, bibit uda kosong. Ha, jan baitu. Tu maino namonyo. Carai se elok-elok, lah sampai idah balaki jo nan lain. Ya, teman saya itu begitu. Ya kan? Sekarang istri yang dituduh mandul itu kiranya melahirkan. Jadi nan tak batamu tu gennya. Ya kan? Ndak ditakdirkan Allah. Sama menukar pasangan dengan halal, akhirnya kedua dapat anak. Namun itu semuanya laki-laki dan perempuan. Ya kan? Jan beko ndak amuah bini baranak, dituka bini laki-laki, jan. Samo jo nan tadi awak. Di kampuang ambo panak jawi namonyo tu. Manga? Paja tu panak jawi, mac. Ah, tu. Nyo suko jo urang jantan daripado urang padusi. Jadi, pernikahan laki-laki dan perempuan, pasangan laki-laki dan perempuan itu disebut oleh Allah untuk dirinya, karena itu yang diciptakannya, dipujinya dirinya. Jadi, apak ibuk nan lah manikah, kok baa cobaan iduik? Kami jo ibuk dulu, bapak-bapak, ibu-ibu, nikah tahun 78, ya kan? Sampai tahun 83 tu bautang se di lapau. Bab itu, gaji ketek ndak, awak kan ingin berhemat. Kutiko gajian, ya kan? Dijulo-juloan 10 ribu. Ha. Kalau kini ambo ndak amuah lo bajulo-julo tu lai doh. Bajulo-julo tu aratinyo awak barutang. Awak sudah manarimo, tu dipikian lai bara urang nan ikuik jo julo tadi. Jadi rancak awak manabuang ameh samiang-samiang se di rumah awak, pado ikuik julo, awak ndak terlibat utang. Nah, ado urang nimo julo, kalau sudah nyo tarimo, yo gadang manarimo 3 juta, hanyo pindah tangah malam jo oto cigak baruak, ndak tantu kama alamaiknyo tu. Urang ka gadang doso tu. Tu malarian, jadi manyimpan pitih ndak usah jo julo. Kalau ado kapalo jo julo, jan itu jo karajo lai. Iya kan? Jan itu jo karajo lai. Simpan sapitih saketek-saketek di rumah awak. Dapek mambali ameh samiang, urang dulu kan samiang namonyo. Ah, tabuang se taruih ameh tu. Daripado bajulo-julo. Awak lah manarimo, awak mati, urang ndak amuah marelahan, anak-anak ndak amuah mambayia. Taniayo awak dalam kubua. Lai tadanga dek ibuk tu? Ah, labiah-labiah nan kapalo julo-julo, baranti lah karajo itu lai. Kapalo wirid Yasin sajolah. Kapalo wirid BKM, BKMT, ibu-ibu Aisyiyah sajolah. Jan jadi ibu-ibu kapalo julo-julo je. Ah, ciri-cirinyo, Ustaz, ibu-ibu kapalo julo ndak ado baju seragam, acoknyo basarawa lepis tu, tu bacabiak di lutuik. Iya kan? Ah, tu bajunyo baju kaus sampik, dado gadang. Atau salendang baliliang ka lihia, abuak bagerakan, mambawa pena ciek, buku ciek, turun naiak rumah urang sajo manjapuik pitih. Ha. Dari kesannyo sajo ndak rancak. Nah, rancak ibu-ibu sarupo kini ko tu. Iya kan? Jadi tobat lah lai jadi kapalo julo-julo. Banyak karajo nan lain dari itu. Pokoknya kita hijrah kepada yang tidak beresiko dengan agama. Hijrah kita ke sinan. Nah, ha? Di dalam masajik memang ndak ado. Di lua alun tantu parangai ibu-ibu ko doh. Ambo tahu tu mah, ndak paralu doh ditarangan tu. Kalau dalam masajik memang ndak ado, ya kan? Ko malah kalua beko itu nan ambo kecekan. Antisipasi namonyo. Maminteh sabalun anyuik, ingek sabalun kanai, manyilam sabalun tabanam. Asa di musajik di siko ndak ado, Buya, tu lah lamo ambo tahu tu. Kan? Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Hah? Jadi, pernikahan adalah sesuatu ibadah terpanjang selama kita hidup berdua. Ambo bisa beribadah terpanjang ko 42 tahun 3 bulan. Niaik ambo kok lai ka sampai 50 tahun, kiro ndak. Nyo tingga ambo di ibuk ko. Kalau diganti tu basambuang, nyo ndak cukuik je 50 tahun tu. Nyo lah balain urangnyo. Atu ko ndak ambo ganti tu. Alah, sajo tu mah 42 tahun 3, salamo tu beribadah sakitu tu. Jadi, sia nan tak babini, ya kan? Nan alun pernah babini, ah, babinilah. Walaupun umua lah 50. Nyo kan ado lo urang ndak mau nikah, Pak. Ndak dapat dia ibadah terpanjang selama hidup. Kenapa? Kenapa nikah itu ibadah? Benar, Nabi mengatakan, "An-nikahu sunnati," nikah tu sunnah ambo. Sia nan manjalankan sunnah ambo, nyo beribadah. Lai ado salat nan salamo manikah wakatunyo? Ndak ado. Sakusuak-kusuak awak salat, 12 rakaat atau 11 rakaat malam jo salat witir, itu labiah wakatu ndak ka tapakai sajam tu. Ya kan? Ndak sampai sajam. Tapi kalau menikah, berapa kita diberi umur oleh Allah usia pernikahan? Ndak carai-carai, dijago. Manjago ndak carai tu, bah, ingek, a nan diingek, menikah, membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal untuk selama-lamanya. Walaupun cerai itu halal, tapi dibenci oleh Allah. Kenapa dibenci? Jangan dicari gara-gara akhirnya cerai. Ibu-ibu, kiro-kiro, Bu, nan manyakikan ati ibu ka suami kok dikhianati, kurang balanjo? Indak. Iya kan? Talambek pulang? Indak. Walaupun ambo ndak padusi, ambo lah tahu. Nan paliang luko ati ibu dek suami ko, nyo berselingkuh. Tu sudah tu. Berarti yang halal yang diberikannya kepada kita, sudah itu dibawanya kepada yang haram. Baiko nyo pulang lo baliak, nyo pergauli lo awak baliak. Baiko dari muluik ka muluik, awak tahu jo. Nyo videoan dek urang. Iya kan? Awak tahu, ah, itu nan padiah bana. Lai tadanga dek Apak tu? Jan basalingkuah ndak? Sadang salah bini di rumah tu, lai tadanga dek Apak tu? Ha. Kok ado urang ko mancaliak bini urang, titiak salero. Mancaliak bini awak, titiak salemo. Ini, bapak-bapak ini. Itu cinta yang salah. Yang betul itu melihat istri kito itu nan titiak salero. Jan mancaliak bini urang. Itu sudah iblis yang bersarang. Iya kan? Ha. Jadi jangan dibuat perangai-perangai, tabiat-tabiat yang menyebabkan kita cerai. Kami laki-laki baitu lo, Bu. Kalau ibu nan baselingkuh jo laki-laki lain, bara nan ka rancak ibu tu disuruah dek Nabi mancaraian. Kalau lah nyo agiahan auratnyo ka laki-laki lain dek bini awak, Pak, bara nan ka rancaknyo apak caraian tu Nabi manyuruah. Kan ado lo kawan ko lah tamakan cik barandang nyo, kalau indak usak doh, Ustaz. Lai co itu jo bantuaknyo nyo. Nah, ini Bapak, iko lah dayus namonyo. Dayus. Iya kan? Pandi. Iyo luko ati, Bu. Jan lai baselingkuh suami, Bu. Babini se nyo sacaro halal, tasingguang jo ibu kan? Ambo tahu tu mah, kalau minum madu sehat badan, Ustaz. Tikok di madu, Ustaz, eh. Di sini sakitnya, di sini, di sini, di sini. Tu ibu iriangnyo pantun lai. Kecek uda ndak taluko ati ambo uda babini ko. Kasiah sayang ambo diambiak urang ndak. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan ndak barubah, konyo dah di dalam lah cair tiok ragi. Ndak ibu apak bini cak itu. Ko jan gilo babini jo, ko di Sago bini cek. Di Kecamatan Guguak bini lo cek, di Padang Kandih bini lo cek, di Mungka babini lo cek. Di ma tingga bini sinan. Tu namonyo laki-laki apak, ah. Kalau cak itu barumah tangga, ndak ka bisa ka jadi anggota DPR. Ndak bisa, picayolah. Mundur sudah jadi caleg. Iya kan? Ha. Sebab semuanya berhasil itu dimulai di rumah tangga. Bu, ado anak-anak lah remajanyo, ndak betahnyo tingga di rumah. Lah itu ibu sababnyo. Ayahnyo jo induaknyo batangka panjang, eh. Iya kan? Itu. Tapi kalau ayah dan ibunya rukun, terlambat dia ke masjid, bapak salat di rumah, dia jadi imam, istri mengikut di belakang, rumah tangga itu aman, tenteram, dan bahagia, anak-anak betah di rumah. Karena ada public figure yang diharapkannya, bisa diharapkannya selamanya. Dan apalagi kalau menyebut menyesal. Kito kan manusia biaso, Bu. Ado kekilapan suami ko, ya kan? Jan disabuik manyasa. Ndeh, manyasa den nikah jo uda. Itu bukan sekedar berdosa, tapi menyalahkan Allah. Ketika kita menikah dulu, bapak-bapak, ibu-ibu, mangko jadi nikah tu sia nan manjodohan awak sacaro batin? Allah. Ambo namo bini ambo Rukmini, o Ristawardi, manuruik kahandak ambo, engkau tu beristri dengan Rukmini, walaupun engkau ndak pernah bakatahuan dakek. Ambo bakecek ka amak ambo dulu, Bu. Lah tangkek ambo jadi karyawan, biai, kami kan babiai di ateh, di Baso. Den ka babini lai biai, sia ka bini ang, ado kawan den polwan, jan lai nak itembak nuang beko. Nan kaduo, kampuang no jauah di pasisia tu, awak di Baso nak, ari rayo ang pulang ken dulu, baru ka rumah den. Patuah salah jo den nak, den carian ang bini anak mamak ang. Ai kan, ati ko amuah se. Tabayang di ambo anak mamak tu, Bu. Iya kan? Bibianyo tipih asam sauleh. Iduangnyo co dasun tungga. Sabab ambo lah tahu jo inyo sajak ketek. Rambuiknyo garitiang galak bapiciang tu. Ya Allah, ya Tuhan. Ya kan? Abih itu se kecek ambo ka bia. Baa ka ulang mancaliak baliak. Pabilo ang tarakhir mancaliak anak mamak ang tu? Tahun 73 je. Ah, ambo ka nikah tu tahun 78. Lah bara tahun dok suah tu? Rupo iyo tambah rancaknyo. Di ma ambo tahunyo, inyo lah dibao dek bini mamak ko jo ayah ambo ka Padang, ka disidang di kantua di Indaruang. Jolong masuak se nyo ka rumah kos ambo dulu, nyo pacaliak giginyo nan aluih-aluih putiah tu. Nyo bapiciang galak, ya kan? Mangecek se ambo dalam ati, iyo lai manih macam. Sabab itu kecek ayah ambo, ya kan? Bini tu sapadan jo awak alah tu nak. Tapi kalau rancak na bini dari awak, nyo keceknyo pelet dek urang. Bantuak kaleru bini rancak lo, guys. Ha. Kalau buruak na bini dari awak, Pak, malu ambo baralek. Ini Bapak, ya kan? Ah, jadilah sapadan jo awak lah. Bacaronyo, caliak bantuak awak di camin, caliak lo calon tu. Kalau ambo, etek ambo malah mangecekan. Di, lah sudah ambo nikah tu, ambo nikah hari Kamih, tanggal 14 April, jam 9 pagi. Maharnyo 500 piahnyo. Tapi 500 piah tu dulu ado parfum baru namonyo Topas. Itu dipasang di sareh sagoa laban ko, babaun ka mahek. Harumnyo. Tapi balinyo 500 piah tu, ah, itu mahar jeknyo. Iya kan? Ah, kecek etek ambo, "Di, waang mirip jo si Mini ko, Di. Mirip waang jo nyo." Kalau sudah tu, tandonyo mirip tu, ya kan? Bisa se cinto tu satang kudian. Dahulu ambo panonton, Pak. Pitih habih kua manonton sajo di bioskop. Tapi sajak ambo babini, inyo se ambo tonton siang malam. Ini ibu dan bapak-bapak. Kada manonton. Ha. Atu mangko dikatoan dek Allah, kalau pikiran malayang-layang, ati ndak sanang-sanang, ah, capek babini. Iya kan? Kalau awak bujang, tetap pangana awak kutiko tu lai. Kok disalurkan nafsu biologis awak kan menggelora kutiko mudo tu. Lai takana dek Apak kutiko mudo? Dah lah gaek-gaek kini kan? Ndak siang, ndak malam tu dah, Pak. Iya kan? Tapi kalau kita beristri, tersalurkan secara halal dan benar. Dan kita ndak perlu cemas, karena orang sudah tahu kita. Cubolah ndak menikah kito, dibawo ka hotel tu, awak cameh jo lai, Mak. Kok nyo tangkok di Satpol PP. Kok tanyo di hotel surek ni, susah kalau nan tak punyo awak dibawo. Lai tadanga dek Apak tu? Bini Apak salah bawo ilia mudiak, jan bini urang. Atau menjaga rumah tangga bahagia, saling mencinta dan saling memelihara, saling menghargai. Kalau sudah berhasil kita di rumah tangga seperti ini, insya Allah akan berhasil lagi di tengah masyarakat. Ibu-ibu, bapak-bapak mungkin manyimak jo di TV, mambaco di koran. Hati-hati yo tu. Pernah tatangkok anggota DPR ko samo anggota DPR nan padusi di hotel, nan manangkok bininyo. Ah, ini. Alai pantas urang itu tu jadi anggota DPR tu? Ha? Lai pantas? Kalau ado nan parangai co itu, mundur sajolah nan caleg-caleg, walaupun baliho lah banyak. Kalau parangai ndak beres, nyo sato lah mancaleg lai. Iya kan? Ambo dak lah gaek tu, ambo sampaian itu. Ha. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Ha. Jadi dimulai dari yang di bawah. Yang paling bawah itu apa? Ya, memimpin rumah tangga. Itu skop yang paling kecil. Tapi kalau ndak pandai awak, nyo amburadul. Nah, bacaronyo, Pak Ustaz. Kalau dapek bini apak mantiak, bijak, bacilalek di bibia, co peluru Rambo se muncuangnyo ka awak, taratatatat, taratatatat, taratatatat. Ciek dek awak 15 dinyo. Ya kan? Jan dilawan. Jan dilawan, sanang se tu. Ya, ndak dilawan lah, saba se awak. Nah, beko sore-sore, dek ikatan pernikahan, ijab kabul. Nyo sore beko pasti manyasak. Iya kan? Walaupun awak jo tenjui dari lakang. Awak ko nyo datang sudah mandi. Dah. Maohan se den yo, Da. Lah talonsong se muncuang den ka Uda tadi. Uda ndak ado lupo magiah den balanjo doh, Da. Ah, tu nyo uruik pungguang jo minyak GPU lai. Kalau lah nyo uruik tu pinggang, pungguang jo minyak GPU, awak babaliak se lai. Babaliak tu dipaguiknyo. Ha. Abih ko malam lah elok lo liak tu mah. Sarupo ambo dapek anak limo sudah tu. Kalau dilawan ibu tu dulu, ndak ka putuih sanyuik doh. Ndak ka putuih sanyuik muncuang padusi ko doh. Iya kan? Ha, jadi awak triknyo, apak-apak, saba sajo. Kalau ado apak nan lah bacucu, berang-berang istri tu ka awak, dukuang cucu ko ka laman. Ah, buai-buaiannyo tu. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo cucu, oh, kakek dendangkan, ka pangganti kakek kok tuo, mujua lai ado waang. Kok ndak ado jak sari nenek ang den tingga. Itu. Banyak pambujuak diri tu dah. Ibu-ibu baitu pulo. Kalau ado suami nan dapek temperamen, ya. Tinggi temperamennyo. Padeh samaladonyo siram jo aia. Lambiak nasinyo campakan ka laman. Piriangnyo pacah, muncuangnyo ndak pakai rem ka awak. Ya kan? Apak kau, gitu sakeceknyo, jan dilawan. Apak lah lamo maningga, Da. Jan Uda baco jo badoso awak. Ah, itu sajo jawabnyo, jan apak ang lo genyo. Amak kau je, amak pai baralek baru, Da. Kok pulangnyo beko ambo pasanan, ambo sampaian pasan Uda. Pandie kau. Ndeh, Da, maaf ambo yo, Da. Uda anggota DPR, ambo lah tamaik SD sajo. Ajailah ambo, Da. Itu gunonyo pendidikan Uda tinggi dari ambo. Jan dilawan. Gilo kau. Ni yo malang lah Uda dapek bini gilo tu, Pak. Kalau dapek dek ibu caro-caronyo tu. Kok ado laki nan pamberang, jan dilawan. Ya kan? Dipaluruih sajo keceknyo tu. Kan ndak kuruih ka awak tu, dok? Ndak rugi ka awak. Akhirnya, agak bapikia sorang, "Ya Allah, ternyata istri saya ini lapang hatinya, ya Allah. Saya yang salah, ya Allah. Ampunkan saya, ya Allah. Saya akan melindungi istri saya masa depan lagi. Akan saya kontrol mulut saya, ya Allah. Alangkah sabarnya. Ndak sia-sia Engkau menjodohkan dia dengan saya, ya Allah." Rupo istri, ibu nan saba tu murah maraih tiket ka sorga. Tapi kalau ibu lawan, ya kan, lebih berbahaya dari melawan orang tua. Ya kan? Karena setelah kita menikah, kalau memanggil ibu kita, memanggil suami kita dalam waktu yang sama, kata Nabi, "Layani panggilan suamimu dulu. Minta maaf kepada ibumu. Setelah selesai urusan suamimu, baru engkau layani panggilan." Ah, begitu. Anak-anak ambo, ibu muda, ibu-ibu muda, nan baumua 45 ka bawah, tu anak ambo tu. Sabab anak ambo nan gadang kini umuanyo 45. Tu kan ado jo bisa baranak lah tu. Iya kan? Nah, bisa jo tu. Urang dulu bangko sampai baranak tu, amak ambo dulu lah umua 50 baranak. Sampai anak lah sambilan. Karano ndak ado batahan-tahan. Iya kan? Jadi urang sado ndak ado jadi ayam dah. Iya kan? Urang kan takuik kok banyak anak ndak jadi urang. Asa urang jo malahian urang lo apaknyo. Ah, jadi urang jo anak tu. Iya kan? Jangan khawatir. Itu. Ah, yang jelas kita bina rumah tangga sebaik-baiknya. Iya kan? Ah, ibu-ibu muda, ambo sampaian, supayo bahagia berumah tangga, hari Kamis jo hari Senin kan disuruh awak dek Nabi puaso sunat. Ba mangko puaso hari Senin tu, ya Rasulullah? Karena hari Senin hari kelahiranku. Maka disunahkan puasa hari Senin. Tambah hari Kamis. Karena aku hijrah ke Madinah di hari Kamis. Nah, tapi ibu-ibu muda, kalau ingin puasa Senin Kamis, tanyoan ka Uda dulu. Da, lai buliah ambo puaso Senin Kamis, Da? Lai, puasolah. Ah, baru puaso. Ah, minggu katibo tanyo lo baliak. Kalau awak ndak batanyo, kironyo nyo pulang tangah hari. Hanyo ingin dilayani siang tu. Awak puaso. Iya kan? Ah, tu kesalnyo. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, jadi puaso Senin Kamis minta izin ka laki dulu. Lai nyo izinan baru kito puaso. Kalau orang muda kan biasa saja, dia ingin bergaul dengan istrinya itu, apakah siang, apa malam, tangah hari, pukul 10 pagi, kalau ada kesempatan. Itu haknya, itu hak halal, tapi terhalang karena ibu berpuasa. Jangan. Ah, begitu menghormati suami. Bapak-bapak baitu pulo, Pak. Istri awak ko sabana elok mah, Pak. Apak kan taruih buek kopi, Bu. Kok mandandamnyo ka apak, nyo agiah tu bau mancik lajak sari, Pak maningga. Ndak ado nan ka saibo istri awak tu jo awak doh, salain kasih sayang Allah. Nan paliang sayang jo awak, Allah. Sasudah tu, induak awak, ayah awak, istri awak, anak awak. Ya kan? Ibu-ibu karena sayang kepada suami, saya tanya, pernah ndak ibu anak manangih tu dah, mungkin popoknyo basah, jagolah uda sabanta, tuka popoknyo, tuka garitonyo. Pernah ndak ibu baitu ka suami kutiko baranak ketek? Ndak ada, ibu saja. Begitu sayang kepada suaminya. Karena suaminya pekerja berat, besok akan mengendalikan mobil, besok akan membajak di sawah, besok akan maambiak sawit, besok ka manjalo ka lauik, jo ka danau. Suaminya pekerja berat. Maka anak menangis itu tidak ada dia minta tolong kepada suaminya. Apak nan karajo kantua, Pak, buliah apak uji, ya. Ambo istri ambo, kalau nyo jo ambo tu alah tibo, nyo resek-resek tapak tangan. Kok indak, nyo ndak ka sawah ka ladang nyo doh, di rumah se istri ambo tu, ndeh aluih tangan uda dari tangan den. Baa mangko sampai aluih tangan laki-laki nan tak karajo ka sawah ka ladang daripado bininyo? Iya kan, nan istri ambo tu, Bu, lah dibalian belinder. Nan pangiliang lado tu, ah. Hanyo jo batu jo tu, ah. Kamek lado bagiliang jo batu ko dah. Cubo lado dah ko. Awak bisa lo zikir je. Subhanallah, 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 subhanallah. Kalau belinder, bah, ka mairiang nyo capek tu. Ndak tairiang di lidah awak zikir tu. Sup, sup, sup. Tapi kalau manggiliang lado jo tangan, subhanallah, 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 subhanallah. Lamak lado bagiliang di tangan. Jadi, dek acok tangannyo model itu, kasa dari, ha, koko ko takalubak-takalubak kulik di ujuang kuku ko. Kemudian ado ratak-ratak aluih-aluih. Karano manyaik bawang, manyaik sayua sagalo macam, mampasiangi ikan, mampasiangi udang. Udang tu acok tacucuak tangan kalau mampasiangi, mambarasiahan mah, Bu. Sabab sisunguiknyo tajam. Ah, itu nan dikarajoan dek bini awak taruih, Pak. Siangnyo jadi pambantu, malam jadi nyonya. Ndak ibu bapak tu? Iya kan? Nah, ini kaum muslimin. Jadi bapak-bapak harus juga menghargai bagaimana istrinya. Jadi kecek istri ambo, tangan uda labiah aluih dari ambo lai. Itu takana-kana aja dek ambo sampai kini. Cuma ibu akhir-akhirnyo ka maningga ko, rumah kan batingkek. Rumah batingkek tu bukan kami banyak pitih, karano rumah tu rumah BTN, bangunan tidak normal. Ya kan? Ah, kemudian untuk manjamua kain ndak ado di bawah. Ah, ditingkekan saketek untuk manjamua kain. Ndak. Kain lah sudah ambo cuci jo masin cuci, uda manjamuan ka ateh yo. Ndak talok di lutuik ko lai aja. Sabab badannyo gapuak, bang ko gapuak nan ambo ko dah, cek, ndak baa doh, Diak. Rancak gapuak tu lai, ndak ado nan pitih, kecek urang awak bapitih juo, ambo iriang jo pantun tu. Sakolah ka Parabek, bali bareh ka Sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak, cek. Iko kaji ndak dapek awak kuruih, duo kali rugi. Ternyata kepada beliau, karena selalu bertambah daging itu, lutuik sakik, ndak tatalok di mikua di laki, sehingga lutuik liau sakik. Ambo nan manjamuan kain taruih ka ateh tu, Pak. Maaf ya, Pak. Jo pakaian dalamnyo ambo manjamuan. Mudah-mudahan dinilai dek Allah amal saleh. Ko apak maambiak lai basuah untuak makan tu, nyo basuruah jo bini. Ai basuah tangan ma ko, cuma ngangkang nyo je. Ha. Ini bapak-bapak. Padusi ko karajonyo memang ndak nampak doh, Pak, tapi barek dari awak. Ada ndak jam istirahatnya seperti kita kerja di kantor? Dari 11.30 sampai 12.30? Ndak ado doh, Pak. Sudah manggiliang lado, mampasiang lauak. Sudah tu mambasuah piriang, anak balimo, mambuek samba sakuali-sakuali, sabanta lah. Kok apak disuruah model itu tu, lah mati apak ko mah, Cak Sari. Tapi itulah hebatnya istri kita. Walaupun tulangnya lemah, kerjanya tidak terputus, kita dilayaninya siang malam. Entah dengan apa akan kita balas jasa istri ini. Ya kan? Ini ibu-ibu dan bapak, tunggu takana-kana jo nyo, bialah mati tu. Ambo salah satu dibujuak Allah, Pak. Sajak istri ambo maningga, ambo acok puta kapalo sajo dari rumah, diundang urang mangaji ka. Jadi ati ambo ndak ibo-ibo doh. Mancaliak jamaah rami sarupo iko, Pak. Kalau manuang-manuang sajo di rumah lah kuruih ambo, Pak. Mungkin pinggang sarawa lapang sudah, sakik-sakik mati lah lai. Tapi tiok kama ambo pai mangaji, jamaah rami, walaupun ado nan sambia lalok. Ndak baa doh, memang urang Minang ko paliang santiang, bajalan sorang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah, takuruang nak di lua, taimpik nak di ateh, pandai manyambia, sambia badiang nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia, sambia manuai bilalang dapek, sambia mandanga kaji mato lah lalok. Kantuak lapeh kaji dah dapek. Bu, oh, anak-anak ambo nan baumua 45 ka bawah, bahagia se barumah tanggo yo, Nak. Apak pernah mangaji diundang urang ka Pariaman. Itu nan maundang pangadilan agamo. "Buya, Buya khutubah Jumaik ka siko yo." Jarak waktu salat, wirid di kantua jo khutubah Jumaik kan banyak jamnyo tu. Manga ambo? Nyo bawo ambo ka pangadilan, mancaliak urang di sidang. Di sidang mintak, sia nan banyak mintak carai tu, Ibu, ikolah nan badarai aia mato ambo. Padusi-padusi yang keterlaluan, dia memang ASN, aparatur sipil negara, pegawai negeri, ado nan lah jadi kabak, ado nan jadi kadinas, tapi suaminya tidak kerja sebagai PNS, tidak di perusahaan, nyo pandang enteng sajo. Kemudian ujuang-ujuangnyo mintak carai. Iko haram mambaun di sarugo nanti. Kalau alasannya ndak alasan syar'i, bergetar aras di atas. Kenapa engkau bergetar aras? Karena perempuan yang sombong, dia pegawai negeri, dia guru, dia dosen, suaminya ndak pegawai negeri, dia minta cerai. Jangan biarkan dia nanti di akhirat mencium bau sorga, apalagi masuk ke dalam. Lai tadanga di anak-anak ambo tu, kalian nan guru, pegawai negeri, suami kalian mambecak, ya kan? Jan mintak carai ka inyo ndak. Rancak juo kacang bajunjuang, Nak. Caliaklah kacang ndak bajunjuang, manjala sajo di ateh tanah. Nyo pijak di kambiang, nyo pijak di ayam, nyo ambiak di urang. Tapi kalau bajunjuang nyo, nyo panjek dek kacang tu junjuang. Taratur ndak buahnyo? Dan kita diakui oleh orang. Kalau kito ndak balaki, acok awak kalua malam tu bibia disirahan, abuak dipirangan, baju diketatkan, pakai sarawa lepis. Deh, ko paja, ko iyo bajaso nan ndak balaki, manggata satiok malam. Namo awak, Bu. Tapi kalau ada suami, kita berjalan berdua dengannya, kita sebelah kiri, dia sebelah kanan, ya kan? Kemudian tangan kita begini. Orang lain apa aja ikut gembira, ndeh, bahagia nah ibu tu jo suaminyo. Tangannyo babimbiangan. Apakah itu mengulang cinta yang tertunda atau kita masih kasmaran? Terserah penilaian orang. Kita bahagia punya suami. Lai tadanga dek kalian tu? Ha, itu nan kalian danga kecek den tu, kecek ayah nan lah gaek ko. Kok carai, carai tambilang tu lah sarupo ambo. Kok mati laki tu ka baa kecek awak. Kalau dapek gantinyo, ganti baliak. Buya bang, kok ndak ganti tu itu. Iya kan? Kalau sacaro lahia kan sehat ambo kan. Tapi urang umua 71 ko lah layua sadonyo. Ndak paralu diganti lah. Jangek layua, kulik kan, kandua, gigi lah gugua, uban lah batabua, makanan lah bubua. Akhirnyo ndak lamo lai masuak. Kok iyo nyampang dituka, dituka nan sapadan jo awak, tu urang baumua 60-an, tuo-tuo 8 tahun umua darinyo, iya kan? Ah, urang padusi umua 60-an ko, lah banyak lo duduak nan maunjua sumbayang di kurisi. Kolesterol tinggi, tu buto katarak, iya kan? Nah. Anak ma nan ka diurus? Kok babini ambo jo nan agak mudo, 48, 45, kan bisa ajo baranak tu. Ambo tu basamangat lo dapek bini mudo, manganduangnyo, alun lahia anak lai ambo mati. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Alah tingga se anak yatim. Rancak mode ko kini se. Nah, nan ka ambo apokan, ibu-ibu muda, jangan bercerai dengan suami. Tapi kalau Allah yang memisahkan, arwah kita yang telah dicabut, kita baca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan setiap kita bersedekah, sedekah untuk awak ciek, niakan untuk isteri awak nan meninggal. Kok suami nan meninggal, diniakan untuk suami. Tapi ambo caliak, Bapak Ibu, orang meninggal pasangan hidup ko, kalau suami nan meninggal bininyo, tu acok laki-laki ko capeknyo ganti. Labiah-labiah kalau nyo mudo. Iya kan? Tapi kalau padusi nan maningga, walaupun nyo mudo buru, umuanyo baru 40, tapi anaknyo lah limo, tu saharinyo nan ka manukanyo. Nyo tawarkan dek mamaknyo, "Piak, kau kan masih mudo, banyak jo urang nan kanai ati ka kau, balaki baliak." "Yo, indak doh, Mak, anak den limo. Iyo kok lai sayang apak tirihnyo. Di ambo mudo baru kok batambah lo anak. Anak batambah, apak ko ndak sayang ka anak ambo nan lamo. Ambo ndak ka mambuek parangai doh, Mak." Ah, banyak padusi mode itu. Iya kan? Tapi kalau laki-laki, iya kan? Ndak. Alun tumbuah rumpuik di kubuanyo ko lai. Ah, hanyolah ini leh. Malah ado sangajo nyo siram. Tiok pagi nyo manyiram kubua. Sababnyo, ya kan, ah, nan kecek jamaah, dek sayang apak ko jo bininyo, eh. Lah tangah 2 tahun nyo siram jo kubua, cek. Urang ndak tahu doh. Kironyo bajanji jo bininyo, "Kalau adinda memang meninggal, kapan abang boleh menukar isteri yang baru pengganti adinda?" "Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko, Da." Tungkonyo siram tiok pagi taruih. Kan? Nak capek rumpuik ting. Nah. Jadi nan sabana sayang ka awak tu sia sabananyo? Allah. Jadi, kalau ditanya ibu-ibu, walaupun sangat bahagia suami isteri, ya kan, tetap mempertahankan rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, tapi kalau ditanya orang, jangan salah menyebutkan. "Bu, iyo, ma nan cinto ibu ka suami ibu jo ka Allah?" Banyak urang manjawek ndak nyo pikian, "Cinto ambo ka Allah lai." Kok iyo lai ndak baa doh. Mamedo kok ndak terbukti. Kalau suami maagiah pitih 100, ati gadang. Nyo agiah 50, ati ketek. Sabananyo mangko 50 hari itu, itu takdir Allah. Karano ado kamanakannyo kecelakaan di jalan, lah nyo agiah 50 untuak mambantu di rumah sakik. Jadi takdir Allah. Kalau kita marah, berarti kita membantah Allah. Ndak terbukti kita cinta kepada Allah daripada suami. Nah, jadi ibu-ibu kalau ditanyo, a jaweknyo nan rancak. "Bu, ibu ma nan labiah sayang ka suami ibu jo ka Allah?" Jawabannya yang hampir-hampir betul ya, mungkin betul bana ndak. "Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada suami saya." Kalau bapak-bapak ditanya, "Pak, apak ma nan sayang, ka Allah jo istri apak?" "Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya." Itulah redaksi yang rasanya hampir-hampir tepat. Kalau lah labiah ka Allah, ndak kurang ka istri jo suami awak, ka lah rancak tu. Sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari tu. Iya kan? Di tangah bana tulang pungguang. Kita meletakkan sesuatunya tidak terlalu salah lagi. Ya kan? Ah, kalau rumah tangga ini sudah bahagia, ibu-ibu dan bapak-bapak, apa faktor penunjang yang lain? Kato Nabi, ya kan, tugas suami, ha, supaya rumah tangga bahagia ko, ah, tugas suami lai panunjangnyo salain dari nan alah ambo tarangan tadi. "An tata'amaha idza ta'imta." Ah, itu kewajiban kito, Pak. Kalau di ambo ndak ado lai, nyo lah maningga. Apa? Memberi makan istri, ya kan, sesuai dengan kemampuan kita. Kalau mampu suami awak taruih magiah pitih untuk mambuek samba nan lomak-lomak, ya alhamdulillah. Kalau pancariannyo seret, ya kan, nan bisanyo mambali lauak kariang nan ketek-ketek tu, dibuek samalado bawok, diagiah asam tu dipagatok pario matah jo rimbang matah. Alhamdulillah, ndak ada kolesterol. Ya kan? Makanannya sehat, harganya ndak mahal. Suatu saat mampunyo singgah di Pongek Situjuah. Kemudian nyo bali cubadak nan lunak tu. Yo bana hebat urang Payakumbuah ko. Cubadak tu kalau jatuah dari ateh, balubang tanah di bawahnyo. Tapi di urang Payakumbuah lunak cubadak tu. Ah, resepnyo tu, Bu. Oh, diabuih yo. Jo a diabuih tu? Yo, jo aia, jo api, itulah tahu lah mau deh. Zatnyo untuk mancapek lunak. Ada mungkin ya, Bu? Ada ndak teori-teori tertentu? Ya kan? Tapi ndak ado cubadak nan tak bagatah, antah kok pandan nan baduri. Ndak ado kito nan tak salah, nan tak salah Allah jo Nabi. Jadi kalau salah ibu ka suami, minta maafkan ambo yo dak. Kalau kini labiah-labiah ibu nan lah tuo, suami iduik jo, ka lalok minta maaf taruih, maafkan ambo yo dak. Apak-apak bitu lo. Ambo bitu, Pak. Dulu. Maafkan Uda yo, Bu. Yo, ambo agiah tahu lo dek Uda yo. Agiah maaf. Ambo lalok jo cucu ambo ka ateh lai. Nyo di bawah. Ah, mungkin kalau mudo kecek urang pisah ranjang. Dah ada. Kami hanya bermaaf-maafan saja lagi. Itu sudah lebih kurang 5 tahun. Nah, 2 tahunnyo ka maningga itulah, dah lain lah raso badan den dah. Mungkin den dahulu jo dari Uda ko, maafkan den yo. Urang tinggi tu kan baden se ka badannyo. Sabananyo dek tingga hurufnyo ciek lai, aden tu asalnyo dari denai. Kalau denai kan rancak. Kama Da? Denai ambo ka pasa, denai ka pasa nyo kan indak ko bailangan, ai-nyo tingga den. Atau bapanjang lo, den nan manolongnyo tu mah. Ha. Ya kan? Itu. Jadi lain bunyinyo lai. Kalau suami yang merasa bersalah, walaupun kita pimpinan rumah tangga, jangan gengsi minta maaf kepada ibu. Awak ndak tahu angok awak ko doh. Kini kito kan sehat sadonyo ko ndak, Bu? Iyo kan? Kalau sehat. Bisa ndak? Ambo ndak mangandaki ko, tapi sebagai contoh, bisa ndak sudah kito mangaji ko, ah? Awak lah pulang ka rumah awak sorang-sorang. Iyo kan? Kemudian ado nan maningga mandadak. Ha, nyo paniang, dibawa dek anaknyo ka rumah sakik. Kiro pacah pambuluah darah. Hanyo umuman dek pangurus masjid Nurul Yakin ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salah seorang dari jemaah kita yang sangat antusias dan khusyuk tadi mendengar pengajian Ustaz Ristawardi di Masjid Nurul Yakin Muhammadiyah. Beliau malang ndak bisa ditulak, mujua ndak dapek diraih, Paniang, dibao dek anaknyo ka puskesmas, kiro pacah pambuluah darah, ndak pandai mangecek lai. Diperiksa selanjutnya oleh dokter, tidak ada lagi. Sekarang mayat sudah terbujur di rumah duka. Sudah salat Isya beko, basamo awak pai takziah. Tu heboh awak. Sia nan maningga, sia nan maningga, sia nan maningga. Ha. Ah, kecek jamaah, nan basanda di dindiang mandanga kaji tu aja. Ha. Apak-apak nan basanda jan takuik lo. Itu contoh saja. Ya kan? Bisa ndak? Bisa. Karena Allah ndak mengasih tahu, biar kita sehat, kalau ajal sampai, bisa meninggal. Untuk itu, jangan ditunda-tunda untuk memperbaiki rumah tangga kita agar bahagia sampai kakek nenek. Dan orang-orang yang bahagia berumah tangga itulah, insya Allah, yang akan mampu memperbesar jabatannya di dunia ini. Ya kan? Jadi, anak-anak ambo nan mudo, ambo ulang baliak, jan mintak-mintak carai, nak. Bansaik itu takdir Allah. Kayo, takdir Allah. Nah, ado urang kayo, Pak, pi bininyo ndak ado pernah batamu jo inyo. Sabanta nyo ka Amerika, sabanta ka Australia, sabanta ka, sabab di satiok negara tu ado sahamnyo, saham perusahaannyo. Nyo maurus itu sataruih. Ya kan? Tidak ada bertemu dengan kita. Ha. Padahal di dalam rumah tangga itu disuruh oleh Allah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Engkau itu ibarat pakaian. Pakaian badan ko mangko rancak gagah dicaliak kalau bapakaian. Pakaian gagah lo dicaliak kalau dipasangan ka badan. Kalau pakaian ko disimpan se di lamari, lo nampak rancaknyo? Ndak. Jadi suami istri itu harus selalu babaua. Kalau karajo samo di Payakumbuah, iyo samo karajo di Payakumbuah tingga. Kalau baju ndak lakek di badan, nyo pakai di urang, jan manyasa. Awak karajo di Palembang, istri siko, akan basarik tamu jo awak, hanyo pakai di urang. Dek nyo tingga panjang sajo. Iya kan? Itu nyo akibatnyo. Maka anak-anakku yang baru nikah, di mana suami bekerja, walaupun anda bekerja di Payakumbuh ini, turuik jo suami. Sebab kepala rumah tangga bukan kita, tapi diak baranti selah karajo, gaji uda Allah, insya Allah lumayan di rumah se nanti di tampek karajo uda lai. Ah, turuikan suami tu. Ya kan? Jangan pertahankan kerja kita, kita berpisah dengannya. Kalau berpisah, tu baju tangga di badan tu. Jan manyasa kalau dipakai urang. Ambo dulu ibu-ibu kaum muslimin, istri ambo ndak bakarajo. Ya kan? Ah, di rumah sasamo jo ambo. Nah, sudah tu kewajiban ibu-ibu, kalau apak-apak tadi magiah makan istri, sesuai jo pencariannyo. Kalau ibu-ibu, manyanangkan hati suami. Bu, kalau ado ibu jadi guru, ndak ibu agiah na pitih suami ibu tu, ibu ndak badoso doh. Iya kan? Ndak badoso kami, Ustaz. Ndak, kepala rumah tangga suami. Tapi kalau ibu rela membantu, ya kan? Itu boleh saja. Itu namonyo si muncak mati tarambau, ka ladang mambawa ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ha. Kalau dibantu buliah, tapi ndak ada kewajiban ibu. Kewajiban ibu ciek sajo, menyenangkan hati suami. Ba manyanangkan hati suami tu. Ya kan? Misalnyo, nyo pai dinas kalua, nyo balian ibu kain, tibo di rumah, "Ko kain, Bu, bueklah ka baju, barabuik urang bali kain ko tadi." Dicaliak kain ko ndak katuju dah, warnanyo norak. Tapi supayo ati suami ko jan tasingguang, "Ndeh dah, pandai bana uda mamiliah raginyo dah. Ndak ado tetangga di Payakumbuah makai kain co iko lah ko doh dah." Ha, dibuekan ka baju, dipakai majelis taklim, dipakai wirid Yasin, dipakai ka pasa, dipakai manyiang laman. Ah, nan kecek suami ko, "Ndeh, gadang bana ati istri den, ya Allah. Den balian kain nyo buekan ka baju, nyo pakai taruih." Padahal dalam ati awak, mangko den pakai taruih kain ko nak capek lapuak macam. Tapi ibu-ibu sudah berpahala menyenangkan hati suami. Ke mana pergi seizin suami. Mudah-mudahan rumah tangga bahagia. Itulah tausiah kito. Saya, kaum muslimin, ndak ada istirahat. Pagi tadi jo pemerintah Kota Payakumbuah, sudah zuhur tadi di jorong, apa namanya tadi? Mungo, Nagari Mungo, Kecamatan Luhak Bukik Gombak, Tuak, ak-ak sajo di balakang. Kecamatan Luhak Bukik Gombak, Tuak, Nagari Bungo. Biko malam di ma tu? Ah, Pulau Bukik. Jadi, alun ka istirahat, jo urang gaek ko lai. Ah, sudah tu minta antaan ka Padang. Sabab bisuak ado lo magiah nasihat pernikahan. Iya kan? Tanggal 10 itu pai umrah, dibawo dek Bonita Umrah. Ustaz-ustaz viral ko kan nyo minta di urang-urang umrah ko, buliah dipasang gambar ustaz di travel kami, cek. Ustaz ndak kami suruah mancari jamaah doh. Kami pasang se gambar ustaz di kantua kami, cek. Rupo sajak inyo mamasang gambar ambo tu, iya kan? Banyak urang ingin bagabuang umrah. Ambo lah salodang tabao di upih se. Iya kan? Ndak mambayia ambo doh di peraian. Nah, jadi ambo barangkek tanggal 10, untuak maso nan ka datang, perwakilan Bonita tu ado di Payokumbuah. Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau ibu dan bapak mau bergabung, pai se ka kantuanyo tu. Mudah-mudahan, walaupun sekarang haji itu sangat lama kita menunggu, saindak-indaknyo pai jo awak umrah, tacaliak jo dek awak kampuang Rasulullah, bisa jo awak salat di Masjidil Haram, bisa di Masjid Nabawi, bisa di Masjid Kiblatain, bisa di Masjid Kuba. Itulah pesan terakhir dari ambo, dan tolong doakan urang gaek ko salasai baibadah dari tanggal 10 sampai tanggal 22. Insya Allah. Kalau ado nan salah ambo baco sajak ambo mulai mangecek tadi, Bapak Ibu, maafkan ambo lahia batin dih. Jan disumpahi ambo ndak. Mambana ambo, istri ambo lah mati tu ambo, ibu sumpahi pulo. Nah, doa jo ambo sehat walafiat, karano banyak lai ambo bajanji jo urang Islam, malah lah sampai bulan Mei lah panuah. Nan manarimo wirid ko anak ambo, ndak takapir di kapalo ambo ko doh. Mahubuangi anak ambo ko sajak jam 5 tadi sampai jam 10.30 malam. Karano siangnyo karajo. Jadi, kalau ado WA bapak nan alun nyo jawab, beko nyo jawab malam tu. Ambo tingga pai se wirid ko lai. Jadi, datuak ko jo timnyo mambawo ambo wirid tu bahubuangan jo anak ambo. Ha. Iya kan? Ayam goreng serestoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu, kalau jadwal lai sasuai, mah sore kini bisa awak batamu. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.